Northern Range Dolamara kaparlo Divisional Officer Kohora Soil Conservation asai hem adung along kedamtang Paipai niphai sirkep arni keroktang kanghu athengpi penpen thengpi kerok a-machine mate akor kenep long. Lasonsi Dolamara Northern Forest Range Beat Officer Bimol Singh Teron pen pherangke atum along nangkepachinidun ateng ke, kedamtang Paipai niphai sirkep arni adap porphai sirkep ra achitim apor malom Divisional Officer Kohora Soil Conservation Ranger Sanjoy Gogoi nangkepachinidun ateng pen neli thengpi kanghu adim aklong along an palidamlo. Adim along kele apor ahut keroktang athengpi lapen machine ihum longponlo. Bonta nelitum keledam apor ahut an abangke kanghu atum abangke katlaplo pusi thanpon. Keroktang athengpi lapen thengpi keplak akor mate machine nelitum Dolamara Northern Forest Range Office an vansi akor mate machine ta biponlo. Lapen thengpi kerok kanghuvek atum aphan setame kenep kangnangji aphansi ri tarlip bomlo pusi Beat Officer Bimol Singh Teron pen pherangke angno nangpachinidun. News report, Karbi Anglong Live.